Depuis que j'habite là, j'ai peur. Vous voulez quoi? Vous me vendez rien, madame. Moi, j'ai plein d'ustensiles à la maison, des magimix, des momix, des tout ce que vous voulez. Merci. Jean-Luc, elle est encore venue. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, put your hand to the bat. Bonjour et bienvenue dans ce nouvel épisode. Je vous mets juste là dans le petit et dans la barre d'infos l'épisode numéro 1 si vous ne l'avez pas encore vu. Dans cet épisode, nous allons nous occuper d'enlever tout le carrelage. Donc nous commençons là par l'ancien salon. Pour cela, nous avons loué ce marteau burineur. A plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. I'm built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grave and put your foot on the gas. No, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going. On a stocké les gravats des deux cloisons dans l'ancienne chambre, ainsi que le carrelage que nous sommes en train d'enlever. Those who are toxic, keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. Dans le dégagement où il y aura le futur escalier, ainsi que sous le parquet des deux chambres, il y a directement la chape. Bon bah Bernadette, vous avez bien travaillé, dis donc. Ouais, j'ai pris du poil de la mettre. Tiens, la biscuit. L'entrée est faite, le salon est fait, le couloir est fait, parfait. Et donc là, on va s'attaquer à la cuisine. Mais pour la cuisine, il va falloir que Bibi vide les placards. Voilà, voilà. Allez, go, go, go. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Les voilà.
Bon, ben c'est parti. Il m'a pas l'air bien grand ce camion. Il va y en avoir des allers-retours. Aïe, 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 aïe. Bon, on va faire avec ce qu'on a. Que voulez-vous? Ok, allez, go. Ah, la petite baguette des familles. Jamais sans la baguette. Ah, j'ai oublié de sortir les cordons bleus. Oh, on va devoir aller manger des pâtes. Des pasta balls. On tombe vieux dans le rose. Non, t'inquiète, j'ai sorti. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Allez, on va au comble alors? Bien allez. J'ai pas mis timelapse là, j'ai mis juste normal. Ok. Et après tu changes. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it. Par juste une GoPro posée sur une voiture. Bon, l'installation est faite. On va retirer cette petite fenêtre là pour pouvoir enlever tout le polystyrène. Ça dépolyester aujourd'hui. Ça va voler de partout. Hein. Non, ça va aller, il est compact? Ouais, il est pas... Franchement, j'en peux plus des combles. Il nous reste encore tout ça à vider. Tout le polystyrène là. Je pense que ça va faire au moins un camion. On va essayer de passer tout ça par cette fenêtre. En espérant que ça vole pas trop, qu'il n'y en ait pas partout en bas. Bon, il est où mon binôme là? Qu'est-ce que tu portes? Pourquoi tu as du mal à monter? Pourquoi tu prends une scie pour couper la fenêtre là-bas. Ah, elle se déboîte pas comme celle-là? Non. D'accord. Ok, chef. Attends, blette.
mangé les gars. Presque. Après je ne sais combien de jours passés. Ah, il y a Margot, non? On vous montre quand même le système. Ah, c'est des photos, pardon. Pouces. Il y a une autre scie, je crois, dans le camion. Ah, on continue avec le débarrassage. Interminable ce débarrassage. Donc là, on avait stocké tout ce qui était bois. Allez, force à nous. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Voilà, j'espère que cet épisode vous aura plu. N'oubliez pas, pour nous soutenir, abonnez-vous, commentez, partagez. Et on vous dit à la semaine prochaine pour l'épisode numéro 3. Bye!